Thero joto no phai kaham. Bo Isor ni kautma tini yo chung jouha ni khnamo dei khe Kaubru audio Bible tini yo pho chung Isor ni kautma no chung khnalai phi na. Tini yo chung Isor ni kautma chung khnalai naima khe, lai thanaima wo chung khna ha video number 1, akhe bo khe tini yo video number 2 ha, bo khe number 2 ni. Akhe tini yo chung Isor ni kautma chung khnalaima khe Mark soimo bsung sungthamma bai bsung sungbroima ni se tini yo chung Isor ni kautma chung khnalai nai. Akhe kaumkhrouh wo soi yagmo khe, yak kchem ongnaiha ni kau. Abo ni khe bung uchih thumnouh wo hahsoingphi ha. Arphuh aro wo keha yak sorai ongnaiha brouh tong ou. Akhe being bung no, Sabath sal wo de abo brouhha no hamri nou hing ye naisuhpai tong ha. Brao bini mmung wo bato samai yag nai. Akhe abo yak kchem ongnaiha no Jisu sa ha, Ro wo phaising di. Akhe Jisu tre brouh rao no swunng ha, Sabath sal woba samung kaham no de tangmai tong, hamyama no? Mthang yag naima samung no de mthoi yag naima samung no? Himba brao phruh khe tongpai ha. Jisu gingsa yag ye brao no chor teingnai ha. Bung brao ni bkha kthung ongmo no nuh ye kha dugu nang yag ye abo brouhha no sa ha, Nini yak suhoih di. Are ong khe hoih ha, akhe bini yak ham ye thanng ha. Pharisai rao baihkhouhnang ye daiphroiphroi Herod ni brouh rao bai brekhe bung no mthoi yag nai hing ye kaukti lalai ha. Galili toimall ni burkong wo usom rao. Jisu bini sichu rao bai Galili toimall wo thanng ha. Arphuh Galili ni usom rao bangma bung no ruh ha. Tre se Judia ni, Jerusalem bai Idumia ni, akhe Jordan toimana baihmo ni, akhe Turon bai Sidon ni gbangma brouh bini samung tangmo no khna ye bini thing yo phaiphrung ha. Akhe Jisu bini sichu rao no usom gbangma ong mi, rung wo ka yag naima zai khe di hing ha. Are ong khe bung no brao baihphoh dei khe anou, baihphoh dei, are ong khe bung no being baihphoh dei khe anou hing mi. Tma hing khe, bung gbangma brouh no biaram hamri mi, being bung no tang ni hing ye baihseinglai mi. Akhe mtai hamya rao pho bung no nuh kheno, brao bini yaphang wo klái ye khorang ktor khe ma sa ou, Nung le Isor ni Bsala sei, hing ye. Khe bung brao no bini kau ta siri di hing ye kraohma khe kchaih hoih ha. Jisu sichu 12 no saikhouhmo. Akhe Jisu hathái yo kasa ha. Akhe bung tui ni mchumo brouh no reing khe, brao bini thing yo phailai ha. Arphuh Jisu bung bai tong yag naima akhe Isor ni kautma sakhouh yag naima, mtai hamya ruhkhlai yag naima ni yakmar ri ni hing ye brouh 12 no song ha. Bung Pitor hingmo brouhha Simon, Zebedi ni bsa rao Jakob bai Johon, brao no khe bung Boanerges hing ye nung ou, abo hingmo khe nougkha grummo ni bsa rao, Andrio, Philip, Bartholomoi, Mathai, Thoma, Alphio ni bsala Jakob, Thadio, Kanani jati khachanaiha Simon, akhe Jisu no rom ye rinaiha Iskariot ni Jihuda. Abo pai khe bung nouh wo thanng ha, Jisu bai Belzebul. Abo ni khe usom rao bini thing thumphai ye thanngnang mi se, brao mai pho cháslahlai ya ong ye thanng ha. Arphuh bini souhlaimo brouh abo kau khna khe, brao bung le gbor se kha ye thanng ha hing choung ye bung no yak so ye la ni thannglai ha. Arphuh Jerusalem ni phainai Tuimungma phrungnai rao sa ha, Bung le Belzebul mtai hamya raja bai rom yag mi se ong ha, akhe abo ni phaing bai se mtai hamya rao no ruhkhlai tong ou. Bung abo brouh rao no lahoih ye brao no kaurkeh bai kau sakhnari ha. Soitan ba brekhe Soitan no ruhkhlai mai? Keha raja ni ha bini bsing yo baohnoi ong ye thanng khle, abo raja ni ha le drao ye tongmai nai ya. Akhe keha nouhkhong wo se abo ni bsing yo baohnoi ong ye thanng khle, abo nouhkhong le drao ye tongmai ya. Akhe Soitan se sasaoh ni bsing yo kthalai ya khe baohnoi ong ye thanng khe, bung drao ye tongmai ya, himba kmoih ye se thanng nai. Akhe keha brouh kraoh ni nouh wo hahsoing ye bú ye la ni hing khe, bung no skang kha ye bera ya ha ni porti le keha pho mai ya. Skang khapai bera khe se bini nouh no bú ye lamai nai tong ou. Kaugboino ang nrao no sa ha, brouh rao ni pap tongmo akhe brao Isor no hamya samo tong pho, kar khui yag ni tong ou. Himba Phola Kthar no hamya sa mi ong sing khle, bung no kar le khui yag nang ya. Himba jonom wo pap ni dosa gbeh tongnai. Tma hing khe, abo brouh rao Jisu no bung le mtai hamya bai rom yag mi sei hing mi se bung bo kau sa ou. Jisu ni mma bai mphaiyong song. Abo ni yakgu wo Jisu ni mma bai bini mphaiyong song aro wo phai ha. Aro phathar wo tong ye brouh hoih ye bung no reing ha. Arphuh usom rao bung no toingsapai tongnai rao bung no sa ha, Mma bai mphaiyong song le phathar wo se nung bai malai ni phai tong ha. Akhe bung sakhlai ha, Aini mma sbo, sbo le aini achemo takhu? Arphuh bung abo bung no grum ye tongnai rao no naikhlai ye sa ha, Bo rao sei aini mma rao, akhe bo rao sei aini achaimo takhu. Isor ni murji dei tangnai brouh rao se aini achaimo takhu mkhu akhe mma mpha ong ha. Maitroi saihnaiha ni kaurkeh. Jisu uchih Galili toimal burkong wo brouh rao no Isor ni kau sakhnari tong ha. Arphuh brouh gbangma bini thing yo kthumphai mi. Bung rung wo ka achouh ye abo toi sahka wo tong ha, akhe usom rao jotobu abo toirkong ni hakhoung wo tonglai ha. Arphuh bung brao no kaurkeh bai gbangma phrung ha, akhe abo phrungmo wo bung brao no sa ha, Khnasra di, keha maitloi saihnaiha maitloi saih ni baihkhouhnang ha. Akhe bung saih tong phuh wo áda butloi khe lama khor wo klái ha, akhe tau rao phai ye chápai khui ha. Tre butloi khe ha mku base ongnaima hloung zaga wo klái ha. Aro wo gbangma ha kroi ni daiphroiphroi muhpeh ye achai ha, himba sal kasa khe khamproh ye yarung kroi ni thoikhlai ye thanng ha. Tre butloi khe bsu blung wo klái ha, akhe bsu blung ong ye abo no káphoh khui ha, akhe bthai thai ya ong ha. Akhe tre butloi khebu ha kaham wo klái ye tor ye, lau ye, baoh 30 bai, baoh 30 bai, akhe baoh 100 bai khe bthai thai ha. Akhe Jisu sa ha, Je brouh ni khna yag naima khunju tongnai le bung khna thou. Tma ni bo kaurkeh sa yag? Abo ni Jisu saohhung khe tong phuh, bung no ktingsa ye tongnai rao bai abo sichu 12 rao Jisu no abo kaurkeh ni buzu swunngphai ha. Akhe bung brao no sa ha, Nrao no le Isor ni ha ni kau kthu no siri yag mi sei, himba abo ha ni phathar ni brouh rao ni khe le pah se kaurkeh khe khna nai. Are ong mi, brao le gboigboi nai ye pho nuhsoingmai ya, gboigboi khna ye pho bchi ye lamai ya. Are ya sing khle brao Isor ni thing yo kha pherao ye pap kar yagmo hingmo dei sei. Jisu bo maitloi saihnaiha ni kaurkeh no menspaimo. Abo ni khe bung brao no sa ha, Nrao bo kaurkeh no bchi ya khe, brekhe nrao jesuh kaurkeh ni men no bchi nai? Abo maitloi saihnaiha le Isor ni kautma saih mi sei. Lama khor wo kauthai kláinaima rao khe bodei ongnai brouh rao. Brao khna khe Soitan se daiphroiphroi phai ye bini bkha bsing yo abo kauthai kláimo no tuinang thanng ou. Hloung mku ha wo kláinai butloi dei ongnai brouh khe bodei. Brao abo kau khna khe kha ka ye phut khe la ou, himba brao ni bsing yo yarung kroi ni srahha se drao ou. Yakgu wo khe abo kau ni khe ye khaukchuima pho kekto ong pho souhphai khe, brao phut khe ongsloih ye thanng ou. Akhe tre khebu abo bsu blung wo kláinai brouh rao, brao khe abo kau no khnanai brouh rao ong pho, bo ha ni kau no bkha rimo akhe manoi khunoi no khatungmo bini bsing yo hah ye abo kauthai no káphoh toing ou, akhe abo le bukbu khe thaikhlai ou. Himba abo ha kaham wo kláinai le abo kau no khna ye lanai brouh rao sei. Brao baoh 30 bai, baoh 30 bai, akhe baoh 100 kári ye bthai thaikhlai ou. Toing ni bsing yo kupi. Jisu tre saphi ha, Kupiba toi bai khloh toing ni de? Kupiba toi bai khloh toing ni de? Are ya khebu char thouhma bsing yo song ye tong yag ni hing ye de sao yag? Songthai sahka wo le song ya de? Hoih ye tong yag naima le mungha pho kroi, pah se siri yag naima sei. Phoh tong yag naima le mungha pho kroi, pah se khusa yag naima sei. Keha suh ni khna yag naima khunju tong mi ong sing khe bung khna thou. Abo ni khe bung brao no sa ha, Nrao khnamo khachaih khe khna di. Nrao being no rimo bai taingri ye nrao no pho ri yag nai, tre se bara ri yag nai. Tma hing khe, tongnaiha no le tre se ri yag nai, kroiha ni thing ni le je tongmo pho seihkhaoh la yag nai sei. Maitloi kái ye tormo ni kaurkeh. Jisu tre sa ha, Isor ni ha le keha brouh kheto wo maitloi saihmo dei sei. Akhe bung hor wobu thu ou, sal wobu bahcha ou, are ong khe tong ha. Akhe abo butloi muhpeh achai ye tor ha, bung brekhe abo ong siruh ya. Abo ha sasaoh achairi ou, skang wo blai kha ye rtang ou, abo ni khe se maitang wo rungthai bura khe kha ou. Himba abo maitang moi kha hing khe, rajora souhphai mi, chehkhra maitouh bau ye ra yag ou. Horoi butloi ni kaurkeh. Jisu tre saphi ha, Isor ni ha no chung tma bai sulai ye naimai? Abo ni baoh ye buktui kaurkeh no la ye sa yag nai? Abo ha le horoi butloi dei sei. Abo ha wo kláidroih phuh le bo ha ni joto butloi ni slái pho stehther sei. Are hing pho abo tor phuh le jesuh samphang rao ni slái tor ye mdeih rao gbangma khe kha ye thanng ou. Are ong khe, nougkha ni tau rao khlom wo mthoih la tongmai ou. Jisu bodei gbangma kaurkeh bai bung Isor ni kau no brao ni thing brao khna ye bchimaimo dei khe sakhnari ha. Bung brao no kaurkeh ni bade le kau sakhnari ya. Himba bini sichu rao no khe jesuh ni kau men sphái ye khnari ou. Jisu Nouhba Ktor Mthaohmo. Abo sal ni sanja ong khe, Jisu brao no sa ha, Phai di, chung ujangna wo baih ye thanng na. Akhe sichu rao Jisu no rung wo kamo uchih khe brao bai tuinang ha, akhe tre rung pho abo ni loge wo thanng ha. Arphuh nouhbar ktor sihkhouhsabi ye toi duar rung wo búphai khe, abo rung toi pungpai thanng ha. Himba Jisu khe rung busko wo kbung la ye thu tong ha. Arphuh sichu rao bung no sosa ye sa ha, Chubagraha, chung thoikmoih thanngnang pho nung chung no gona khe ya de? Akhe bung thumo ni bahcha ye nouhbar no khorai ha, akhe abo toimal no hing ha, Phruh khe tong di, thir ong di. Akhe abo nouhbar thaoh ha, akhe sring sring ong thanng ha. Bung brao no hingkhlai ha, Nrao tma ni kri tong? Nrao ni khathoimo kroi de? Akhe brao bari krima chá ha. Akhe brao kching brao salai ha, Bo bungba sbo ong mi chá? Mkou sumundru bai nouhbar ktor pho se bini kau la tong ble. Akhe tini le chung bo Isor ni kautma, tini bo video wo khnamo, Kaubru Audio Bible wo khnamo ma, Tini le bo suh ni jora no ong nai, are mi buskang ni sal wo video number 3 wo chung uchih Isor ni kautma chung khnalai phi nai, are mi bo Isor ni kautma tini yo chung khnalaimo dei khe ye buskang wo pho chung mai mai nai ni baoh panda nrao joto naisao ye tong di, akhe bo Isor ni kautma the the ni chung sa khnalaimo wo pho tre chung bchinai bai simai nai ni baoh panda wo Jisu Khristo ni uaingsouhmo bai khe chung joto somoi jo buskang mai khe chung uchih malai phi nai, are mi bo Isor ni kauthai the the ni chung pore khnalaimo ni pho Isor chung joto ni sahka wo kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.